Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchidin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Chingrum ra chilir nangpu athepi en ponsi ingdeng pho Phangcho Nokhum Chingrum Amei ke paman pon dolamara malasi hemari Phangcho arongalo Lakha inkoira trok duabar gri constituency ke parlo dolamara malasi hemari Phangcho arongalong Phangcho Chingrum Amei paman ponlo Kedeng siasai loma hua tuma phan ingthum arni pon bang sopi mai cheng ponlo mai cheng cheko welcome song mate mai kangpu alun ijir lun ponlo bang so amai kachari pon mai phu bormon Phangcho pensi mai chipahempu ponlo lapen Phangcho Nokhum Chingrum Amei kapaman pon along loma hua tum katetong dun atuma men lapuson hello IAS retired Longki Phangcho ACS Karbi Anglong DC Nirola Phangcho P Dr. Boloram Phangcho GM ONGC Jorhat Lili Phangcho P Director AMDCL Gulf of Assam Guwahati Bijoy Phangcho Hun Phangcho XEM Dipu Pator Phangcho Chief Engineer Meghalaya Jorbor Phangcho Assistant Engineer Technical Morning Ki Phangcho Executive Director John Jiliang Penchinglok Ongdung Phangcho Noksong Along Gete Kedeng Atum Bangphu Bangphiatum Chetong Dunlo Lapen Rong Asar Basapi Penchinglok Phangcho Anoksong Along Gete Kere Mankedo Aklim Ang Parpen Ongdung Atum Chetong Ponlo Karbi Anglong ACS DC Nirola Phangcho Pi Sita Kisung Kiduk Penchinglok Kaching Thur Chia Phan Sita Un An Thek An Penke Nang Cherabdun Po Pusi Mai Along Ning Jetekang Lapen Karbi Arwat Akisung Kiduk Along Kapejog Chia Phanta Ne Un An Pen Arjab Jiputa Bangso Amei Along Ning Jepon Koson Pensi Kiduk Kisung Pen Kejog Chi Alamta Anut Pen Than Tekang Lapen Phangcho tangte Phangcho lo cheplak nangni kisung kiduk do anta cherap nang chi pusi bangso amai along cheparai pon lo bangso amai kapaman pon along dolamara malasi Phangcho kero anatum pensi sai ke claim kedam anta chepahempu ponsi mesen me et pensi mai pajut pon lo duabar guripen adverse on ko report Karbi Anglong News Channel nang ladak pini duabar guri habar ada malasi no an kumbiya la phi kuthak ngila phi sini kadin ora tan sai aprang se nang le tumphan kardom people chereglo pini ladak Phangcho Nokhum Chingrum Amei long hong pho angdeng ka Chingrum Amei long na chetong dun na pot ning charong pik adusi ke ning kang samne la pen ning charong la pen emikrita jangring la ke ladak malasi habar ke nilipo nang than ke niliphu sia sing Phangcho dak sam hang ke thega dim lo la pen pini adusi ako ning charong nai lambang ke ladak west Karbi Anglong la pen ladak number la pen ladak dolamara la pen malasi ladak pini ladak Amei Chingrum along nilitum along nilitum ate lili lapen nilitum ate lothulang lata nilitum lapen nilitipotum lapen nili ikatum lapen alang litum Meghalaya Shillong do poi fits tame Guwahati Nagaland do poi fits tame alang litum ta pini Phangcho pi laso aning kachema tha lapen angkur kachiri pen ladak kewang pota nilite tum phanta choropar piklo lapen ladak pini lasome tirikam mai long kachari pon lapen akorte lapen injiratum je elitum ta Phangcho tumta paprang nangji lapen Phangcho tumta elitum penang an kethek dolo poi fits tame elitum aprang kedam ji pulotang te elitum akorte lapen senior atum Phangcho pi etum elitum phana ke than pon ateng pen si kengkam chejor pon si ansu se Phangcho pi det kali elitum Karbi as a whole tame elitum ladak malase habar pencheng lok lapen ahin Karbi Anglong west Karbi Anglong lapen belek state long ke dotum ana korteng jir tame alang litum footstep follow dun si elitum je Karbi tangte Karbi anchot kali Phangcho pi anchot kali elitum Karbi hisap elitum Karbi jati tum an phan elitum aprangkedam ji phan si isi example paklang pon si pini ladak Amei ke chitong dun kadok we korte lapen injir pai furun ika furun bonga furun tum an phanta chorobar piklo lapen especially nale tum media tum ladak ke bang pen laso a program nang cover koridu na pot satame nangle tum phansa chorobar piklo
Kang ni kenang ana lo cari tu sana hema di tu blok kita tu ko cari bang do di. Mana tum hanang ni hin kenang di ko disi man ti ka hodang di non la ko social media kenang ni akira pigi nami long rango tu tong message pigi na kupi ang jengsi. Elitum phan ke Assam Sarkar sitame lapen Government of India sitame elitum phan ahin kelang sot loga charli natsta facility do pics sitame elitum cho endun thek the la silahai facility koson se apply du nangji koson se elitum kiba paprang ponangji ke la sepini elitum atti tum senior tum alang elitum doctor engineer professor ang se lo la se alang elitum pen sitame elitum pilot tum charli du nangji lapen lahai koson se ke klem pon thekji ke dam pon thekji lapen koson se lahai avar sai cho en thekji pulutang te elitum kadoga vestame itum ining duk nang ne duk o pusta kiba elitum ning chepa oi nang ne lapen elitum kaita elitum duk ong bong stame elitum ke ning ke hangjong si dolo tang te lapen emang ka heman dolo tang te elitum ki un e son thang ta ve un chi Nanti cengsi panik 1 kilometer, 2 kilometers. No, the house is far. Penanat ahawar pen tiga mana konsistensi itu ada contoh is Bring all the children from the Karbi school straight to the coaching center. Kita Coaching center Chingrum and get to choro lo pinina tum dakne tum to be got one Phangcho Chingrum mai long na tunga bang pen thai abrak na karyo pot la si pini ni lu tum la daga bang ke kicheng pen le lang namlo lu putang de ni tum ado Karbi Anglong apa sini tum ane lo sa program ki thik lo sitame kicheng pen non ingdeng ho angdeng ga lang ni tum la si non ni tum body pon bom lang la ni tum Phangcho bang ke la ke so Phangcho pola ma abang dak bang ve la si ni tum Phangcho dan pulu panate east west ka do ko Karbi Anglong dan Karbi Phangcho tum hanan si ni tum ke kachi humri asi la dak bang ke ni tum mane east west ko bang la ke bang velo Phangcho lo Pini bangket pama jiski kala la si non mangke kili ke ni tum lan amu bang society nai policy ta me mane emergency mane hala non dak pini li tum long nang ji tong dun Mrs. Kiba nirola Phangcho pi alang li DC Karbi Anglong alang li mane non election prang hoitu alang li tum mane thedung officer to man ke transfer do kokta hai la silang so prang ile tum DC do bom hot le ile tum dak Phangcho do an itum an san chora pruin sina la penangan Phangcho to mana chehang na pasi do an man kado Karbi Anglong Phangcho se parum be ji pu an bang uni der pol la time ma se solo ma di asila so teng ma sini tum pinan bang Chingrum shot la si chi hang aji bute do tameni tum pinil song ding asini tum plan shot la si la to Phangcho Chingrum mang deng ni tum la program pinilan be Kita pini kicu yun pendang lo ada hek nang pendel sedang pendang lo na ko madona pete kecil rumah tapi mani sponsor kali ni tum lage adhek do tum dang ni tum local tum da mena be hende me chipi do lol la pen alang tum non pini dak ma ji tong dun longki Phangcho do IAS officer la si alang lit hin pen penangana kirap do la pen MP pen ahin pen ni tum long busi aberta long MP ahin pen ta la si alang tum nang kirap dum pen ta dolo sampai mana asing kan konas ini la so tak pini ciparai pon labang non kijut siang deng along ciparai pon deta hai moneng nganing kan mang konatong nin tumbi pon pone labang ke some poor, nanti dun de some from opinion meeting nanti dun de Phangcho do an sa so general long pen general nang hin pen kopi la dak kali ni litu mangkala Phangcho do an phana mangkala hello isia message pie bangke lasi non isia por bangke di tum apor jum hek bana jene hodi chepar ju bangke chepar ju tunde detta dulo lapen ini ke group long pilo sitame non isia por hor bangke non sokrot kam kaching khana por Ajaimek pe nachi tong nunde tum do lasi alang tum kado itum han tirame itum mane akaprek pu mata pon pe la hepini dak nasi tong an bana dung de tum an phan seputar me ni to akaprek pu mata pon pe Sarsing Langkung Habe Memorial Town Hall along BJP mass training asai Kedeng po
Phai kunia chiklo ni phai ingkoi rahini kai kia son thak thak radatum kaprek asongalong ning ka chethe kavidet penajok BJP asongalong chepa okdun atumsi ketheklo son CPni le thot sitame Sarsing Langkung Habe Memorial Town Hall Dipu along Project Amei CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen BJP Master Ning Amei Kedeng pon Bangso Amaya Long CEM Dr. Tuliram Ronghang, Local MSc Johnny Timong, MP Amar Singh Tiso, is Karbi Anglong President Roland Killing, MLA Dorsing Ronghang, EM, Deputy Speaker Avijit Kro, Board Chairman Lapen Kethe Kidingatum Chetong Dunsi, Mesen Pen, Mass Training Ajaimek Pajut Pon. Dipu Pen, Nangkilo Berta, Relson Hanse Report Karbi Anglong News Channel. Ada non section lagi ni jila nanti kemahin pemulai high gambling itu क्या 100% होती है तब सीधे मार के से लगे Masa lah stop masa Allah join director pen हमरे लोग के पता lah stamina sama ST तो result होता है ठीक 5% तो बोला सो नहीं तुम दैट नॉन इंटरव्यू के कॉनल गेट वैकेंसी रिक्वायरमेंट वैकेंसी सेक्शन पोस्ट के कॉल जुकॉक से दिमाग सब कर बैंगलोर पे के बिटिया लाके थोमा Thomas Konsulong ta akota jukoksin pala non bitangan ten jukoksin pada apa kejiro sita non la advertisement yang ta Anglong sotom se apai ke kong कि जगदम नंगे इंग्लोंग स्टमी है ला रिजर्वेशन ना विरल परफॉर्मेंस है ला तुम लोग abang bang itu hasil sedikit masai kapre kali kongres pada presidensi tensi bajang presidensi dia tensi kira dalam kita sama dari dan begitu di kota jadi kita nak kita masai Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu